Бу хартыына сайын дэриэбинэҕэ диэн ааттаммыт. Эһиги маҥнай тугу өйдөөн көрдүгүт? Мин кыыс олорорун көрдүм уонна хараҕым ойуу ортотугар турар ньирэйгэ хатанна. Бу кыыс ньирэйи таптаан тугунан эрэ мэҥилиир. Өйдөөн көрдөххө, тиэргэҥҥэ дьиэ кыыла барыта баар курдук, аллара үктэлгэ чоппуускалар сылдьаллар, окко ыт сытар, аан айаҕар куоска баар, кыыс кирилиэскэ олорор, бары дьиэ күлүгэр мустан налыйбыттар. Дьиэ муннугар талах мас үүммүт, күрүөҕэ чыычаахтар олороллор. Баҕар кыыс ас бэрсэрин иһин кэлбит буолуохтарын сөп. Бу хартыынаны көрөн киһи уоскуйар, дэриэбинэ ыалын тиэргэнигэр сылдьар курдук сананар. Оттон ким эрэ төрөөбүт-үөскээбит дьиэтин, эбэтин, эһэтин тиэргэнин санаабыт буолуохтаах. Кыралыын улаханныын, кыыллыын көтөрдүүн дьиэ иннигэр мустубуттар. Бу аата киһи кинилэргэ хаһаайын буоларын чопчу ыйар. Кыыс уонна дьиэ кыыллара бары биир дьиэ кэргэн курдук эйэлээхтэрэ, бэриниилээхтэрэ, бэйэ-бэйэлэригэр истиҥ сыһыаннаахтара көстөр. Ыт тиэргэн харабыла барытын маныы сытар, оттон чоппуускаларга уонна ньирэйгэ барыта сонун. Кинилэр бастакы сайыннара буолар. Кыыс саҥа доҕотторун көрөр-истэр. Ойуу олус үчүгэй ис хоһооннор, истиҥ, сылаас, үтүө санааны биэрэр.